Хӕхтӕ, ӕрдз, сатӕг уӕлдӕф ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та зӕрдӕмӕхъаргӕ музыкӕ. Хуссар Ирыстоны иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы уагъд цӕуы авторон зарды фестиваль. Растдӕр ацы бынаты, Ерцъойы цады, цалдӕр бон фӕуыдзысты бардтӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт къуымтӕй дӕр. Хуссар Ирыстон ахӕм фестиваль уагъд цӕуы фыццаг хатт. Ардӕм ӕрӕмбырд сты ӕрмӕст бардтӕ нӕй, фӕлӕ ма аив музыкӕ чи уарзы ӕмӕ ӕрдзы хъӕбысы йӕхи аирхӕфсын кӕй фӕнды, ахӕм адӕм. Фестивалы организатортӕ Ерцъойы цады был сӕвӕрдтой цатыртӕ, сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕ рӕстӕг арвитой хорз. На фестиваль мы приехали с удовольствием уже в первую очередь, наверное, во вторую очередь. В первую очередь из уважения к этой республике и к организатору фестиваля. Во вторую очередь мы здесь никогда не были. Не были. Смотрели пока очень немного, пока прогулялись вот до села и сказать, пока, ну, просто сказать, что нравится, это ничего не сказать. Надо поделиться этим своим ощущением радости, потому что здесь, хотя и горы, но простор. Вот удивительное сочетание. Я могу сравнить со многими горами, где бывала, но здесь какое-то особенное место. Первое ощущение, когда мы приехали, ехали долго через все границы, и только ступили на землю, сразу внутренне ах, потому что красота. Красота покоя, красота истинная, глубинная, вот это что поражает. Не вот эта громадина с ледяными вершинами, которые как бы даже немножко давят, а вот такая какая-то домашняя, тихая, родная. Мне так здесь хорошо. Горӕт Сочийы ӕрцӕуӕг бард Егор Копченков нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уый гитарӕйыл цӕгъдын райдыдта 5 азы размӕ, стӕй та бафӕлвӕрдта музыкӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕр. Цалдӕр азмӕ ӕвзонг лӕппу хайад райста бирӕ бӕстӕты фестивальты, фӕлӕ йӕм ацы бынаты уӕлдай тынгдӕр ӕрцыд зарын. Любимая, когда рекою стану, ты по волнам со мною плыви. Любимая, когда волною стану, у берега со мной поговори. Фестивалы хайадисджыты ма базонгӕ кодтой ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ цардуагон уавӕртимӕ. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд авторон зарӕджы фестиваль байгом кӕныны цытджын церемони. Фестивалы организатор Хъуылымбегты Лейла раарфӕ кодта ӕрбамбырдуӕвджытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолийӕн, мадзал сорганизаци кӕнынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Хотим поблагодарить президента нашей республики, нашей замечательной, красивой, доброй, гостеприимной республики Южная Алания, Южная Осетия, государство Алания, Анатолия Ильича Бибилова. Сказать ему хотим большое-большое спасибо, потому что без поддержки, без понимания этого человека, того, что сегодня здесь происходит, к сожалению, наверняка этот фестиваль бы не состоялся. Мадзалмӕ фӕуазӕг сты Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Геннадий ӕмӕ мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Я от имени правительства, от имени руководства республики приветствую вас и хочу выразить слова благодарности за то, что вы не поленились и приехали в Республику Южная Осетия, в это прекрасное место, и проводите здесь вот такое прекрасное мероприятие. Барды зарӕджы фестивалы хайадисджытӕ сӕххӕст кодтой сӕхи фыст зарджытӕ, кӕцытӕн аргъ кодта сӕрмагонд жюри. В белых снегах горнолыжной лицы, панацея наших несчастий. Мы не верим словам, но в альплагерецы все мы счастливы были отчасти. Жюри уӕлахиздзауты равзардзӕн цалдӕр номинацийы, афтӕ ма сӕрмагонд призтӕй схорзӕхджын кӕндзӕн сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ иууыл тынгдӕр чи фӕцӕуа, уыцы зарӕггӕнӕджы ӕмӕ хуыздӕр чысыл барды. Уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты дипломтӕ. Фестивалы сӕйраг приз у гитара. Уый лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн гран-при чи райса, уымӕн. Ӕхсӕнадӕмон бардты фестивальтӕ сты стыр позитив хӕссӕг мадзӕлттӕ, рагон хӕлӕртты фембӕлдтытӕ, хӕлардзинад, кӕцыйы нӕ хъыгдарынц ӕгӕрыстӕмӕй арӕнтӕ дӕр. Уый у цалдӕр боны авторон зарды бӕрӕгбон. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у йӕхи ныхӕстӕ ӕмӕ йӕхи фыст музыкӕйы фӕрцы йӕ зӕрдӕйы цы ис ӕмӕ йӕ цы тыхсын кӕны, уыдӕттӕ равдисын. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон».